Abang kalau buko tu apo lai? Lapek kecek. Itu keceknyo. Lapek kecek. Malam, malam. Ya. Malam. Itu keceknyo. Ado nan lain lai? Lapek, lapek pangana lai, lapek lai. Jan lapek lai, tapi ka tobat. Tobat lapek lai. Lapek aja. Iyo, lapek. Ah, lapek aja. Oi. Tu kodok, kodok goreang. Kodok bagus juga lah. Aduh, sakik balik. Nan munduik tu ah. Nak jaga lah. Balapih ka sajo, Ustaz. Lontong. Bakwan buah peh tu, lapek, ETS. Babaleh lah cakak dek siang mah, ya. Ndak tangguang berang dah. Ndak tangguang berang, baleh lah cakak siang, ya. Ndak tangguang-tangguang rencana tadi, babin rencana mah. Memang ndak sempat tapi tu. Al-mubaziru kana ikhwana syayatin. Ha, mubazir tu kawannyo setan. Ha. Ha, yo dah, dah. Siang, siang, siang bakosong-kosong, malam manjadi-jadi, bacakak-cakak, makan sola. Iyo, nampak babukoan sola, sola dilambuik, sola dilapiak, sola kan. Kuah lapek nyo lantakan, iko nyo lantakan, apo nyo lapek nyo lantakan. Kalau mubazir tu. Tapi bukan lo pilik, wak. Buliah ndak awak bali babukoan banyak-banyak? Buliah. Habis. Apo ko buliah? Ndak, ndak harus habis. Bagikan. Berbagi. Nah, kalau undang kami tu hari kan pahalo amek gadang. Iya. Yang pertamo, yang kaduo kami irik tu, dalam rumah masak tu. Iya. Kami irik amek iko lai. Dandayu, dandayu. Alai. Direndang dah. Amak tu bateh-tehan awak. Ndak, iyo, dia tu bapa, dia baropok-ropok kok barancak. Lah, salamo itu liau dah manyabuik dandayu lai. Ah, baca lah. Sungai Tunuh, aia batumbuk. Ya. Aia batumbuk di jambatan. Kalau paralu ambo bajapuik, kalau dek one balupoan. Iya, iya. Nah, kalau paralu japuik. Iya, iya. Nah, itu nan badenda. Iya, iya. Daripada ayam. Kambiang bakala jawi indak. Nan punyo anak rang saruaso. Ya. Ha. Awak dikana aki indak. Alamat badan. Alamat badan akan sasaro dek Abak Imare. Abak itu. Ya. Kok badan aja. Kok indak, sendak yo dah, sendak yo, ya. Abang Ciliang. Iya, iya. Indak basirawa. Inggok maraok di Bukik Lampu. Tagak iduik di aia tawa, mangijok lampu di Bukik Lampu. Iya, iya. Mat, ai. Rancak, Mat. Amat jalan. Lah tu lecet dah, baru kat. Tarantang pukek jo jalong. Lah, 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 mati kau lai. Tabao anak tanggiri. Dari jauah main mato manusuak ka jantuang ati. Ang dah. Ah, lumayan lah. Ndak ang dong. Awak ang lah. Abang saya. Ya, mau belelet nah. Mau belelet. Belelet. Dandayu buruang si dandayu. Inggok ka pantai duo-duo. Nah, itu, Bang. Gak lama tatah dek nan baru, gak jarang pulang ka nan lamo dek Abak Imarei. Mudi banda, munian banda, batu bukik batang sigam bulau. Indak didanga nan den danga cek deh, koncek manjunjuang tonggak surau. Takana koncek. Takana ado awak, Dang. Bapuaso ko agak banyak balanjo awak ni, Dang. Biaya iduik, yo? Biaya iduik, yo. Nah, yo. Makin irit lah. Hah? Ma makin irit, tapi boros lah. Awak tadi, biaso 50 lagi urang rumah nyo salamaik untuak masak. Sa untuak makan sore. Iyo. Tadi lagi tu 100. Abih. Abih. Takah kini bara tu buku ado ko dah. Biaso nasi makan kan? Biaso sudah makan, lalok lai. Ha. Kini sudah nasi. Oh, ndak makin irit dah? Ndak. Makin ni, makin. Lontong. Aduh, biak ko bantuak ko. Ko kan untuak buko tadi ko. Iyo. Jadi kecek awak, Mai, kok lai ka irit bulan puaso ko, Mai. Biaya iduik. Agak kurang. Mai. Ndak paralu urang tanyo, tantu iyo irit. Iyo. Indak makan siang. Irik boros. Gadang biaya salamo bulan puaso. Bisuak ka buko tu ah, kopi, ya. Sakali sajo. Dari pagi indak marokok, indak makan, indak minum, bara irik biaya tu. Tu malam, sudah magrib. Nah, sakali tu makan kenyang tu lai. Nan mambuek sore ko untuak babuko, yo, lecet tigo kali lipek pado biaso. Ado cindua, eh. Tambah untuak sahur. Yo. Gadang, lecet ko nyo indak pernah balanjo. Indak. Urang rumah sen tahu awak, awak iriang rumah balanjo. Awak rasoan. Awak rasoan, pai nyo ka pasa di iriang. Iriang awak. 100 cukuik, yo. Ini 150 ilang se. Onde-onde. Goreang, kolak, es teh bak. Kuah, bantuak kuah. Cincau, cincau. Kalau biaso dak sudah makan. Dah. Eh, kalau Kanak boros ni. Gadang biaya kini, Cek. Kalau yo, balilah onde ciek. Goreang agak ciek tu lah, ma banyak-banyak bali. Raso kabih, raso kabih tu yo. Abang kalau buko tu a bali? Lapek sajo. Itu se cieknyo. Lapek ciek. Malam, malam. Ya. Malam. Itu se cieknyo. Ado nan lain lai? Lapek, lapek pangana lai, lapek lai. Jan lapek lai, tapi ka tobat. Tobat lapek lai. Lapek aja. Yo, lapek aja. Lapek aja. Oi. Itu kodok, kodok, kodok goreang. Ah, kodok-kodok juo lah. Kodok-kodok juo lah. Aduh, sakik balik. Nan bulek tu ah. Nak makan cakak lah. Tapi tadi patang bajanji jo ustaz, baso ka tobat. Iyo. Baliau nan lain ndak punyo, malah lapek cieknyo. Ah, kaset tujuah indak, buliah lai. Ah, lapek kini. Oh, garang bang dah lapek tu. Dalam managahan. Iyo. Tapi, ndak awak punyo. Tapi awak bulan puaso ko pai batobat awak. Sujuik awak kan tu. Jan lapek ka lapek, yo, pangana lai, mati ka dipikian lai. Alah cukuik syarat masuak sarugo. Nambah sakedik. Alah kejam, kejamban tetangga. Aduh, tidak. Ba takajan pendek. Yo. Dak tahan deh, yo, yo. Dak tahan deh. Tibo ari barak sakali menek kena. Cukup itu. Dak tata dah kena, eh. Samo. Atau bulu samo. Aduh. Di sabanyak itu nan pambukoan, ado onde-onde, goreang pisang, es, lapek cieknyo. Yo. Itu tu cieknyo. Yo. Sampai malam. Hah? Sampai malam. Sampai malam. Tangah malam lapek ciek lai. Hah? Lapek ciek lai, lapek ko. Oh, iyolah. Jadi, Mak, dipikia-pikia, yo. Nan awak cok lah barangkali ko mandanga ustaz, mangenalian nafsu, yo. Hawa nafsu. Tapi tibo di nafsu iko urang ndak kontrol doh, Mak. Ah, ustaz, Mak, ustaz di bawah. Ustaz di bawah. Ndak kontrol, yo? Yo, malah. Kan nafsu makan namo ko. Yo, malah anu siko di masjid lakang. Oh, ustaz, ustaz, sini dulu, ustaz. Ah, ustaz, ustaz. Eh, baru buka, Pak, baru buka. Ndak, lah sudah, lah sudah. Oh, kau balik sambayang, mah. Kalau baru buka, tu salah lo. Ndak. Ah, ni babuka tu. Kalau untuk ustaz, ustaz, sudah, ya. Maghrib mah, mah, ya, buka lah. Eh. Cuma siso-siso buka. Oh, iya. Ah. Ah, baru balik sambayang, ustaz. Baiklah, baiklah, ustaz. Baru pulang sambayang. Iyo, pulang salat baru. Iyo, iyo. Kalau ustaz. Kok baru ka makan sudah babuka? Baru siap makan, siap babuka. Kami lah buka. Jadi balabiah, ado lontong, ado apo tadi kan nasi. Ah. Ado lontong babuek sagalo macam, lapek tadi ka iko, lapek suko kami non deh. Iyo, apo nan iyo. Gaya ko lapek ka lapek si mangana. Lapek, lapek kueh, lapek, lapek bugih. Lapek apo? Lapek a suko, Pak. Hah? Ustaz batanyo lapek apo yang suko? Lapek nan jua lapar urang. Ah. Lah. Lapek bugih nyo mah. Iyo, itunyo. Wih, jadi iko, kok lontong? Lontong, Ustaz, ah. Eh, ado lah, mah. Ai, dah. Ndak lah, iko lah. Iko lah. Ndak, anu tek lo. Oh, awak baru sudah apo lo? Baiklah, sudah makan lo. Ndak. Dia iyo, Bapak. Tapi, awak tadi lah banyak lah makan. Makan kok banyak macam, makan labiah lah, iko lah itu. Ndak lah, dah. Lepas dia, ndak, masih apo? Ojek. Luko, kong. Tak, Cik. Luko amek tu. Balapi ka sado, Ustaz. Lontong. Bakwan buah habis tu, lapek, ETS. Babaleh lah cakak dek siang mah, ya? Ndak tangguang berang dah. Ndak tangguang berang, baleh lah cakak siang, ya. Ndak tangguang-tangguang rencana tadi, babin rencana mah. Memang ndak sempat api tu. Kau masih ado ni, ha? Malu makan nasi lai. Ah, urang lah. Ka makan nasi lai, sok kalau kau? Alun lai, ndak alun takawa dah. Kanyang. Alah buliah napasu takah itu di kawan tu. Awak lapar dari pagi nak makan mah. Ah, tu babaleh kini. Ah, itu, ah, itu, ah. Dia tu faedah apo pahalo tu? Banyak lah pahalo, lontong dilapi, bakwan dilapi. Dari pagi tak makan. Itu nak pahalo tu, kanyang pahalo. Itu napasu, itu napasu. Ah, itu nak awak kecek, Ustaz, ah. Iyo. Samantaro puaso ko awak mengontrol nafsu. Iya. Tibo di urang banyak lupo. Yo kan lah diizinan makan. Lah diizinan makan. Ah, kini mereka lo, nyo koko lai katabihan raso atau katabuang. Ha, itu yang dipikia. Kuat tu ya, ha, Mat, ah. Ndak, nyo makan tu kan jiran. Ndak ambil lah. Lah, nyo tu lambek-lambek. Nyo lah paso di, Bapasuan ko yo? Bapasuan di bulan puaso, di bulan Syawal tu. Dipaso nan ado di, napasu tu, ha, baca nafsu tu, nafsu. Awak dipuaso, tapi napasu ndak takandali doh. Ustaz malarang mangendalian nafsu. Nafsu je. Tapi tibo di siko payah. Tapi alhamdulillah, Bapak kan. Nak punyo nafsu ambo madang. Mangalo Ustaz ko mangendalian. Nah, tapi alhamdulillah kan Bapak lai sehat sado. Ndak ado nan kanai ramatik. Alhamdulillah, ndak ado nan kanai gulo, ndak ado doh. Iyalah, alhamdulillah. Ah, aku dari buko lapik siciknyo. Alhamdulillah. Kan lah elok tu. Sudah tu iko cek Ustaz. Kecek urang di bulan puaso ko irit biaya gitu. Sementaro biaya urang rumah mangeluh kini ko tambah gadang biaya, Ustaz. Tambah gadang? Yo, tambah gadang. Biaso kan sore sanjo tu makan nasi sajo. Ndak ado kolak, ndak ado pical sagalo macam. Kini ado kolak, ado itu. Mungkin dek itu gadang lah. Hari biaso kalau nak puaso bara kali makan ndak, Pak? Tigo nah. Tigo kali. Tigo. Kalau puaso bara ndak? Sakali. Ah, kan saketek biaya tu. Tambah sakali nak sahur, Pak, tambah kolak. Oh. Iko yang tapi rencana ko banyak. Nak ka mambali es katam awak. Ah, yo. Nak ka bakopi. Mambali sajo, limo makan. Itu lah pasal tadi, itu lah kecil salah. Pak, acara di bulan puaso ni kekang. Mako nan sabana itu, Pak. Di bulan puaso awak manahannyo. Ustaz, ya. Takangkang jo kasadonyo lapih tadi. Lah kanyang, Pak. Nyo jan sampai kanyang ko mambuek awak tu lalai. Nyo makan ko cek Nabi, untuak managakan pungguang awak nyo. Bia ndak leo kalau lapa, wih ka maleo awak ko tu. Iyo tu. Ha, ndak ado tanago awak doh. Diisi lah paruik ko jo aia jo makan, bia tagak pungguang awak. Batanago awak untuak baibadah. Pambagian jaleh lo cek Nabi. Sapatigo makan. Sapatigo aia. Sapatigo untuak udaro. Nyo ado bagian udaro sinan mah. Ado bagian angin, Pak, di paruik tu. Kok isi bagian angin tu jo makanan, nak buang aia, Pak, saminggu, nak buang angin, Pak, saminggu bagi kiro so. Ha, taraso, Pak. Panyakik. Ah, tu, yo, yo. Tu nyo, makonyo makan tu dikontrol. Ado sapatigo aia, sapatigo makan, sapatigo untuak angin. Oh. Di takambo tadi, Pak Ustaz, lambo lapih ka sado, emang agak kanyang paruik, ya. Ha, baka, agak manyanak deh, Ustaz. Kalau Pak, weh, solat, weh, rukuk, sujud, iyo, agak barek deh, Tek. Li bisa lamo-lamo sujud deh tu. Agak manakuak, malah mambarek kan. Barek, ya. Lah, apo tadi ko? Ko lontong labiah, bawang tu limo deh. Makonyo, katiko awak puaso tu, Pak, tahan salah, dikontrol. Samakin wak lungga, samakin wak lapa weh tu, samakin elok awak ngontrol ndaknyo. Berarti diimbangi, ya. Jan dibaok pacakak puaso, ko baok pacakak namo. Siang bagosok-gosok, malam bajadi-jadi, bapacakak, makan solah. Iyo, nampak babukoan solah, so ka dilambuik, so ka lapik, so kan. Kuah, lapik nyo lantakan, iko nyo lantakan, apo nak lapik lantakan. Tu nak buliah. Makan sajo. Iyo, waktu awak lah babuko, siang hari kan ndak ado. Iyo, mukasuiknyo jan talampau banyak ambisi bana. Lapik ciek. Karena awak tahu, awak kecek otak patang, bulan puaso ko bulan ibadah. Iyo, iyo, iyo. Fokus awak baibadah. Awak makan minum tu guno untuak ibadah. Nak tujuan puaso nak untuak makan minum lah. Iyo. Untuak baibadah. Ndak untuak manganyang baru untuak maleh dandam siang ni dah, ya. Indak, awak manganyang paruik tu kan. Awak manganyang paruik tu kan untuak baibadah. Oh. Baibadah untuak kuek solat tarawih lamo-lamo, panjang-panjang bisa baco Al-Quran banyak-banyak. Iyo, iyo. Ha, bisa zikir lamo-lamo. Tu guno awak makan minum. Kalau indak, nak ado nilai ibadah, ya dah. Oh. Ah, diguno. Alah, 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 Cek. Awak kolak dibayar tu tasia gadang. Tagah beko bayar onde-onde, tasia. Anak talua sumbayang. Buliah kito makan kolak, ado dirasai-rasai. Iyo. Onde makan kecek. Iyo. Kecek Nabi, nyo nan marusak banyak. Ha. Saketek tu nak marusak aja. Iyo, nan ketek. Abang apo-apo bang makan deh? Nan banyak marusak gitu ah. Marusak. Nyo sesuatu yang berlebihan tu marusak. Ah, marusak. Nyo buliah berlebih-lebihan tu, Pak. Harus ado porsi, eh. Ah, Cubo Ustaz tanyo apo-apo Pak makan deh. Ah, tu tanyo Pak Lecet. Apo, apo bang makan? Anu dia cieknyo. Tu alai. Anu, alapik ciek. Tu alai. Ciek ko ciek. Atu ari sakali. Tu alai. Atu dah sumbayang magrib tu. Ciek ko ciek piriang, ciek encek. Sapiriang. Ciek encek. Ah, ciek encek. Baru tu. Sumbayang kan. Baru sumbayang ko baru ditapuang samo. Alah. Atu batapuang tu dah napasung namo. Ah, awak balik sumbayang tarawih mah. Ih, ah, tarawih. Tu lo, Pak, ndak buliah doh. Yo. Tu ndak buliah. Bisuak ka jago lo pagi liak. Yo. Nah, bisuak ka sahur lo baliak, ado lo untuak sahur e. Beko, nah, ko nak talok lo beko, lah ka kanyang lah sahur. Ah, ilang barkah sahur. Yo, jadi ndak buliah ditapuang. Beko nak tajago, beko sahur lai. Ah, awak takalok, takalok, yo. Takalok, kalau lah Pak kanyang, nah, isi paruik ko lamo lah. Dia tapuang jo kaki aja. Ndak. Nah, jadi, Pak, wak bulan puaso ko raso harus untuak ma-refresh. Ah, tu bahaso keren gini, ma-refresh. Untuak mangontrol. Maimbangi diri. Maimbangi diri, mambaco-baco diri, Lik. Jadi, katiko ka bali pabukoan tu, kok ka mali-mali, kok lamak. Nyo kan ka lamak se raso sadonyo. Iyo, raso ka lamak sado. Yo. Karambi tu lamak sado mah. Karambi, yo. Karambi mudo, yo. Mudo. Es katam. Es katam. Raso kabih, nak. Raso kabih. Iyo, TS, TS. Raso ka nonoh gadang se raso tu, ah. Iyo, iyo. Itu nan napasu. Napasu, yo. Di napasu tu, ado nan setan tu ko nyangkuik sinan tu. Oh. Inan Ustaz, Ustaz. Kalau awak dikenalin oleh napasu tu, indak ado akal. Ah. Kalau napasu. Nyo ado akal, ado. Tapi kalau awak dikenalin dek napasu tu, ndak ado dia ado akal. Napasu tu dikenalin. Nah, tu ditahan. Nyo. Konon dia ado tasia di baik kasian. Indak. Mako, Pak, katiko babuka, katiko mali pabukoan tu, ko lamak, ah, pikian. Ko mubazir tu indak? Karena mubazir tu, al-mubaziru kana ikhwana syayatin. Ah, mubazir tu kawannyo setan. Nah. Ah, yo dah, dah. Kalau mubazir tu, mangangguk je tak raso. Tapi bukan lo pilik, Wak. Buliah ndak awak bali pabukoan banyak-banyak? Buliah. Habis. Apo ko buliah? Ndak, ndak harus habis. Ndak harus habis. Bagikan. Bagikan. Yang tidak, yang Berbagi. Karena mambagi pabukoan ka urang bapuaso, pahaloe samo dengan urang bapuaso tanpa harus mangurangi puaso urang bapuaso tu, babuko tu. Kok Pak kini kan puaso ko, Ya. Pak babuko. Ya. Tu pahalo puaso untuak Pak tu. Ya, ya. Tapi kok Pak babukoan urang, Ya. ah, balanjo Pak agak banyak, tu Pak agiah lo urang, Ya, ya. babukonyo. Ya, ya. Ah, pahalo urang tu tibo lo ka Pak tanpa harus mangurangi pahalo urang. Oh. Jadi, ganda iyo, pahalo. Jadi kalau ado rasaki balabiah pun ndak masalah kau balanjo, tapi beramal gunonyo, berbagi. Jadi, kalau lah berbagi tu berkah lai. Ndak boros, ndak rugi lai. Ndak boros, ndak rugi lai. Lai tarang dah, Bang. Ah, ndak lo batua beko. Yang penting banyak bali makan tapi harus habih. Beko panyakik tibo lai. Oh, iyo, panyakik. Segala berlebihan tu beko akan buruak ujuangnyo. Ndak buliah. Mako dikontrol. Iyo, ah, kok dapek ciek teh se, di salat. Dapek makan, makan sacukuik sajo, jan lantak tigo piriang. Bakak bajamak tu dari pagi, pagi, siang, malam. Tapuang sudah nah. Ah, ndak buliah. Jadi bantuak iko ko tadi. Ah. Yo rancak lo bulan puaso ko, Ustaz. Yo. Bulan puaso ko yo rancak nah. Yo rancak, rancak cik tuan, rancak ko paling rancak bulan mah. Nah, masyarakat 1.000 bulan puaso ko, 2.000 bulan cari gadang ini lain nah. Iyo. Nah, makonyo, apolagi kini ko umat muslim pasti bapuaso. Magiah pabukoan urang, tu gadang pahalo tu, Pak. Samo pahalo puaso urang tu tibo. Berarti kalau awak puaso, wak, pahalo puaso untuak awak. Wak bukoan urang puaso, ah, duo pahalo puaso awak. Dapek awak dah. Iyo, tapi ndak lo kurang puaso urang tu doh. Pahalo puaso urang tu ndak kurang doh. Nah, dapek dah awak, ya. Makonyo Alih tambah, dapek pahalo, awak. Ah, tapi ndak awak ambiak doh. Ndak awak ambiak. Nyo bagi je dah. Ah, ndak betul, Ustaz. Ah. Beko lah iyo jo ke mah. Ah, sambil iyo. Mota ati bendi, Wak. Ah. Ah, ko lah talatak, apo Ustaz makan lalu. Ah, iyo, kalau talatak, cen Nabi mah makan. Ya. Ah, daripado mubazir. Tu bawang, ah. Oh, dulu bawangnyo bagai. Ya. Masya Allah. Ah, elok rasaki Pak ko. Tuntang berkah tu Pak. Ambo baramal tu mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ustaz dah. Nah. Ambo punyo, wah. Insya Allah. Berbagi, ya. Ya. Berbagi, berbagi. Jadi, nah. Berbagi rasaki, tapi insya Allah harus kuat niat saulannyo ikhlas karena Babagi rasaki. Berarti awak maundang, misalnya takah rumah awak ko, diundang kawan-kawan ko pai buko ka rumah tu. Tambah rancak lah, ya. Tambah rancak. Ah, terutama beko maundang fakir miskin, anak yatim. Kok dapek tu hari manyalam-manyalam rayo. Di panti-panti jompo, lansia-lansia tu, undang. Tu hari. Tiok buko, ya. Iyo, undang. Tapi niat mancari pahalo. Nah, kalau undang kami tu hari kan pahalo amek gadang. Iya. Yang pertamo, yang kaduo kami irit lo, dalam rumah masak lo. Iya. Kami mintak amek iko lai. Itu ndak apo namo tu, tu ndak berkah tu. Kama, Pak Kaen? Itu ndak berkah tu lo. Ha, Pak Kaen sudah makan? Lah nyo, bukannyo imbau jamaah. Nak makan lu. Berarti nan paralu bana, Pak Ustaz, berbagi, ya. Tu nyo. Jadi, kalau awak lah terkendali nafsu awak, untuk berbagi tu ringan. Tapi kalau nafsu awak ndak terkendali, barek berbagi tu, Pak. Iya, iya, iya. Timbullah raso pilik, bakhil. Ndak amuah bantu urang. Iya, iya. Karena napasu awak gadang. Iya, iya. Mandominasi diri awak, ndak amuah bagi ka urang. Mako contoh dari untuk makan tadi, raso ka abih sado. Iyo. Padahal paruik kalau sakik ko. Padahal paruik sagadang ko nyo. Nak ka dimasuak ko gadang ko. Iya. Cambuang sado lah, gadang. Harusnyo mungkin dibagi, bara sampai dek awak sapiriang, duo piriang dibagian ka urang. Iya, itu nan pahalo paliang manjang ndak. Jadi, buliah pambali banyak, buliah bagikan. Iya, bagikan. Bagikan. Kalau pas-pasan, yo pas-pasan awak. Iya. Jan sampai beko takalua kecek. Tambah dek puaso tu, tambah ka boros. Iya. Tambah banyak pengeluaran puaso. Beko basasalah-salah puaso. Berarti tergantung ka pribadi awak. Harus. Tergantung. Karena memang bulan puaso, puaso tu membentuk pribadi yang lebih soleh, lebih baik. Nah, itu ya, Pak, yo. Jadi. Nah, itu. Semoga puaso kini ko lebih banyak baraja. Ko samo-samo, Pak. Ko kami baraja lo, Pak. Samo-samo baraja lo. Ko itu, Ustaz, ko nyo sasak ka jamban, anggaik tadi asa buang aia. Oh, jadi. Awak sih dulu. Jadi. Kalau itu, itu lo, Pak Bong, makasih banyak, Pak Bong. Jadi, Ustaz, dia. Tarian Pak Kaji. Iya, iya. Kok patang juz 1 ni, juz 2 lai, kok juz 3 lai. Pokok tiok malam, Ustaz, kami agiah penjelasan. Pak Ustaz, salamatnyo lah ko lu. Ambo tarian. Yo, tarian lah. Yo lah. Sampai lah, umpamo sampai. Pokok tiok malam. Kau pun mubazir lo beko ko. Pokok tiok malam lah. Ndak buliah mubazir lo. Pangarahan taruih. Insyaallah. Agiah pangajian kami, mudah-mudahan dia rayo awak gadang pahalo awak. Itu, Ustaz. Amin. Jadi Ramadan pun penuh berkah, penuh makna. Oh. Banyak ibadah ka dibae. Oke, oke. Banyak ibadah ka dibae, bukan makan banyak dibae, ibadah banyak dibae. Oke. Kan jaleh tu, Pak, insyaallah samo-samo amalkan yo, Pak, yo. Iya, iya. Kok kami nyampai mangamalkan lo, iya, baraja lo. Iya. Nah, waktu tu dengan alhamdulillahirabbil alamin. Semoga berkah. Makasih banyak, Ustaz. Sama-sama, Pak. Ya, Pak. Tiok hari kami, kalau dapek singgah tiok hari, Ustaz. Pokoknyo, Ustaz singgah tiok malam. Jadi. Kasih pangajian kami. Doakan samo-samo panjang umur. Amin. Amin. Sehat-sehat, ndak Ustaz ko taruih lah. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.